Yr wyt ti arglwydd yn ein misg. Y mae dy bresenoldeb yn llenwi'r lle hwn, yn llenwi'r awr hon, yn llenwi'r foment hon, yn llenwi'n calonnau anheneidiau, ac yn ein clymu ynghyd yn un cymundeb ysbrydol, yng nghorff Crist ac yn heili'r ffydd. Yng nghymdeithas dy ysbryd glân, a chydaeth holl eglws yn y nef ac ar y ddeiar, offrymwn i ti, dad holl y lluog, ein clod, ein cariad, a'n hyfuddod. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i Roedfa. Diolch o fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto y bore hwn. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Nid oedd Tomos a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf o'r yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Tomos gyda hwy. Ydyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Tomos, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid y bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Tomos ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i yr wyt ti wedi credu. Gwyn ei byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld.
Pan feddyliwn ni am ddisgyblion Iesu Grist, mae gyda ni ambell air i ni'n gysylltu ac ambell i enw. Pan feddyliwn ni enghraifft am Judas, i ni'n cysylltu enw fe ar gair neu'r enw bradychwr. Pan mi'n ni'n meddwl am Pedr, i fod wedi gwadu Iesu dairgwaith wrth gwrs, ond i ni'n cysylltu i enw fe ar gair craig. I ni'n cysylltu Ioan a goleuni, ond beth am Tomos? Dim ond un gair y medrwn ni gysylltu ar enw Tomos yma yn y Testament Newydd, a hwnnw yw'r gair amheuaeth. Drian o Tomos. Ond ydy'r gair amheuaeth yn wir yn ei ddisgrifiad teg o'i gymeriadau ac o'i bersonoliaeth? Ydy'r elfen o amheuaeth sydd yn ei gymeriadau yn rhywbeth negyddol, neu a ddylsyn ni weld e fel rhywbeth cadarnhaol? Mi roedd na chwilfrydydd yn perthyn iddo fe'n doedd. Oedd ganddo feddwl chwilfrydig, oedd e'n weld y gwirionedd mwyn i gredu. Ond unwaith y gwelodd y gwirionedd, mi roedd e'n barod iawn i gredu wedyn. Fe ddywedodd rhywun am Tomos, his doubt had a purpose. Thomas wanted to know the truth. His doubt gives evidence not of lack of faith, but of a desire to have faith, founded in fact and not fantasy. Mi roedd na bwrpas y tu ôl i'r amheuaeth. Efengyl Ioan yw'r unig efengyl sy'n rhoi sylw penodol i Tomos. Mae'r efengylwyr eraill ond yn ei restru fe fel un o'r disgyblion, ond mae Ioan yn sôn yn benodol amdano fe mewn 3 lle. Gadewch chi ni edrych ar y 3 cyfeiriad at Tomos yn sydyn iawn. Yn gyntaf i gyd, a'r cyntaf ohonyn nhw, yw yn yr unfed benod ar 10 o efengyl Ioan. Y mae Lazarus wedi marw. Gadewch i ni fynd ato. Ac meddai Tomos, a elwyr didymus, un o'r 12, wrth i gyd disgyblion. Gadewch i ninne fynd hefyd i farw gydag e. Yma yn hanes marwolaeth Lazarus, i ni'n dod ar draws Tomos. Iesu'n ymweld a Bethania, a Mair a Martha, chwiorydd Lazarus yn danfon am Iesu, gan i bod nhw'n gwybod bod ei brawd nhw'n wael iawn. Pan ddaeth y newyddion hyn i gliw Iesu, dyma Iesu'n sicrhau ddisgyblion nad yw gweiledd i gyfaill i fod yn angau. Hynny yw, ni bydd Lazarus farw'n derfynol, ond fydd ei farwolaeth yn troi yn agoniant i Dduw. Fe arhosodd Iesu draw o dŷ Mair a Martha a Lazarus, achos oedd e am ddod â Lazarus nôl i fywyd ar ôl iddo fe farw, yn hytrach na i achau cyn iddo fe farw. Pe bai e wedi mynd i'w cartre, fydde Mair a Martha siŵr o fod wedi pwyso ar Iesu i achau ei brawd, ond fydde hynny wedi ymddifadu Iesu o'r cyfle i gyflawni'r wyrth fawr o'i atgyfodi fe. Fe fydde bywhau Lazarus ar ôl iddo fe farw yn rymusach act na'i adfer cyn iddo fe farw. A dyna paham y bydd ei farwolaeth yn troi yn ogoniant i Dduw. Pan glywyd Iesu a'r disgyblion fod Lazarus wedi marw, Tomos awgrymodd y dylsent fynd gyda Iesu Bethania i wynebu'r sefyllfa ddiobaith yn ei dŷ bef hon. A dyma eiriau wrth i gyd disgyblion. Gadewch i ninne fynd hefyd i farw gydag e. Mae chi eiriau sy'n dangos teyrngarwch Tomos Iesu Grist. Beth bynnag fydde tynged Iesu, mae Tomos yn barod i'w rannu. Does Tomos ddim yn gallu gweld unrhyw beth ond tywyllwch ac anobaith drwy'r sefyllfa hon, gan nad oedd Iesu wedi mynd i gartre Bethania i achau Lazarus, ond na fedre fe weld unrhyw obaith, fe gerddodd e mlaen. Oedd e'n benderfynol o fod yn ffyddlon Iesu, hyd yn oed yn wyneb angau. Nawr te, nid geiriau amheuwr yw'r geiriau hyn. Geiriau un sydd â chwestiynau onest i'w gofyn, a phan ddaw o hyd i'r atebion, y mae'n fwy na pharod i ganlyn. Yr ail gyfeiriad sydd gyda ni Tomos yn efengyl Ioan yw yn y 4 benod ar 10. Meddai Tomos wrtho, arglwydd, ni wyddom i ble rwyt ti'n mynd. Sut y gallwn wybod y ffordd?
Yma yn awyrgych dwys yr oriwch ystafell, ar y noson cyn Gwener y Groglith, nos iau cablyd mae Iesu ac yn trai ar fi'n gadael ar gyfer iddi o ddefaint yn dweud wrth i ddisgyblion, pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, na thralloder eich calon. Na chi beth od yn fe i ddweud wrth y disgyblion ar noson mor ofnadwy o drist. Ond dweud mae Iesu beidio a thorri calonau oherwydd yr ydych chi'n credu yn niw. Credwch yn ofinnau hefyd. Popeth a ddaw i'n rhan, cewn i ddim o'i'n trechu gan y sefyllfa flin hon oherwydd bod ei harglwydd yn drech na bob storm. Wi'n mynd i baratoi llech, wi meddai Iesu. Fi wyddwch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd. Ac fi ddylse'r disgyblion wybod i ble oedd yn mynd achos oedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw sawl gwaith isiws. Ond Tomos o bawb drian. Tomos y disgybl teyrngar nad oedd wastod yn deall. Tomos oedd yn cael ychydig bach o anhawster i ddeall a derbyn geiriau Crist. Tomos yn gofyn arglwydd. Ni wyddom i ble rwy ti'n mynd. Sut y gallwn ni wybod y ffordd? Mae'n hyfryd o beth i feddwl bod yr hen Tomos o bawb wedi gofyn y fath gwestiwn arweiniodd Iesu i ddatgan un o'r gosodiadau mwyaf eriod a ddath o enau fe. My fi, meddai fe. My fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Un o'r gosodiadau Cristnogol mwyaf yn tarddu o gwestiwn a ofynodd Tomos yr amheuwr, neu o bosib Tomos y gwr onest. Mae'r geiriau hyn eto'n dangos pa mor deyrngar oedd Tomos i'w arglwydd. Doedd e ddim yn barod i dderbyn geiriau Crist yn ddiddiall. Os oedd Crist yn mynd ymaith, oedd Tomos yn awyddus i fynd gydag e. Ac mae'n ryw onestrwydd yn ei eiriau fe'n dos e. Na, dydw i ddim yn gwybod y ffordd, ond dangos i mi y ffordd, achos wi am ddod hefyd gyda ti. Mae deyrngarwch i'w arglwydd yn ddigon o ryfeddod, ond hefyd i awydd i ddod o hyd i'r gwirionedd, a'r chwilfrydedd hwnnw yn arwain at eiriau sy'n galon y ffydd Gristnogol heddi. My fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. A'r trydydd cyfeiriad sy'n at Tomos yn Efengil Ioan yw'r adnodau a ddarllenau sy'n gynt yn yr oedfa, mas o'r ugeinfed bennod. Atebodd Tomos ef, fy arglwydd am Duw. Gadewch i ni atgoffa'n gilydd o'r hyn ddigwyddodd wedi'r atgyfodiad. Mae'r Magdalene oedd y cyntaf i weld Iesu'n fyw, ac fi aeth hi ar frys i ddweud wrth i ddisgyblion. Ond pan welon nhw'r Iesu byw yn ymddangos i'r disgyblion am y tro cyntaf, oedd y disgyblion wedi mynd i gwato tu ôl i ddrysau clo. Oedd y disgyblion di cloi hunain i fewn i stafell achos oedd ofn yr awdurdodau arnyn nhw. Ond mi roedd Tomos, ysgofiwch chi'n absennol o'r cyfarfod hwnnw ar nos Sul y Pasg. Doedd Tomos ddim yn yr ystafell yn noson honno, ac o ganlyniad, doedd Tomos ddim yn credu i gyd disgyblion pan ddywedwyd wrtho fod Iesu'n fyw. Dim o gwbl. Felly, fedrwn ni beth ac ame bod yna elfen fach o amheuaeth yn Tomos mewn enwir. Ond ai ame fod Crist yn fyw oedd e? Neu ai ame gair y disgyblion oedd e? Ond roedd angen prawf ar Tomos bod Iesu'n fyw. Oedd eisiau gweld a'i lygad ei hun fod Iesu'n byw. Ath wythnos gyfanheibio, cyn Iesu ymddangos i ddisgyblion am yr eildro, ac mi roedd Tomos yn y cwmni y tro hwn. Aeth wythnos gyfanheibio nes i Tomos gael y cyfle o'r diwedd i weld ôl yr hoelion yn nwylio Iesu ac yn iestlus. Eisiau gweld os ei hunan o Tomos yn dyfe. Os oedd e'n ame o gwbl, nid am ei arglwydd am nath e, ond am ei gair i'r gyd ddisgyblion nath e. Ac o weld dwylo ac ystlys yr Iesu, doedd dim angen prawf pellach arno fe. Yn hytrach dyma Tomos yn gwneud i gyffes fawr o ffydd, fy arglwydd am Duw, meddai fe. A dyma i fi uchafbwynt Efengil Ioan. Tomos oedd y cyntaf i gyffesu diwdod y Crist atgyfodedig.
Ac yn ôl traddodiad, fe oedd yr apostol a gludodd yr efengil i Parthia ac i'r India, lle fi farw'n ferthyr yn y diwedd, marw dros ei ffydd. Na chi beth od, na chi beth rhyfedd yw amheuon yn dyfe. Fe fydd enw Tomos yn cael ei gysylltu ar enw amheuwr am byth drian ohono fe. Wrth i ni feddwl amdano fe, gadewch i ni gofio i fod e'n llawer mwy nac anheuwr. Mae deyrngarwch i'w arglwydd yn esiampl i ni gyd. Gadewch i ni hefyd fynd i farw gydag ef. Ei awydd i ddod o hyd i'r gwirionedd yn esiampl hefyd. Sut y gallwn nhw wybod y ffordd? A'i awydd hefyd i weld dros ei hunan y gwirionedd ryfeddol fod Crist yn fyw. Fy arglwydd am Duw. Fe allan ni ddadle nad o'r ffydd Tomos yn gyflawn oherwydd i fod e'n dibynnu ar weld yn gyntaf. Ond i ni Gristnogion heddi, sydd heb gael cyfle i weld Iesu'n gorfforol fel y gwnaeth Tomos, mae elan i ni drwy ein hymddiriedeth lwyr yng ngeiriau Iesu i weld nid gyda llygaid naturiol, ond i weld gyda llygad ffydd, ac o'i weld ei deimlo, ac o'i deimlo ei brofi, ac o'i brofi cyhoeddi gyda Tomos fy arglwydd am Duw. Amen. Diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu fy Pan. Diolch, diolch Iesu, o diolch, diolch Iesu, diolch, diolch Iesu fy Pan. Fedrai fydd mwy amau, fedrai fydd mwy amau, fedrai fydd mwy amau fy Pan. Fedrai fydd mwy amau, o fedrai fydd mwy amau, fedrai fydd mwy amau fy Pan. Fedrai fydd fyw hebddo, fedrai fydd fyw hebddo, fedrai fydd fyw hebddo fy Pan. Fedrai fydd fyw hebddo, o fedrai fydd fyw hebddo, fedrai fydd fyw hebddo fy Pan. Es sydd yn fy nghanol, es sydd yn fy nghanol, es sydd yn fy nghanol fy Pan. Es sydd yn fy nghanol, o es sydd yn fy nghanol, es sydd yn fy nghanol fy Pan. Diolch, halleluia, diolch, halleluia, diolch, halleluia fy Pan. Diolch, halleluia, o diolch, halleluia, diolch, halleluia fy Pan. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddion. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, edrych arno ni nawr o Dduw, a ni newid i dod at ein gilydd y bore newydd hwn i dy addoli di. I ni'n dy gydnabod i arglwydd yn grewr a chynhaliwr. Diolch i ti arglwydd am dy waith creadigol yn ein byd ni, am fo ffurf a lliw a llun y welwn ni ym myd natur. Ond diolch i ti am dy waith creadigol trwy'r y ras, am beth ti anfon dy fab Iesu Grist i'n plith ni, am ei farwolaeth droson ni ar Galfaria, a'i atgyfodiad buddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Diolch fod yr Iesu'n fyw, ac yn bresennol yn ein plith ni heddi, yn ein harwen ni ac yn ein hysbrydoli ni. Ond arglwydd madda i ni ein bod ni o bryd i'w gilydd yn rhai a fydd yn ame, ac yn araf iawn i gredu rhyw bethau. Ac fel Tomos gynt, eisiau prawf cyn bod ni yn credu. Arglwydd helpa ni ymddiried yno ti. I ymddiried yn dy ddiwydion di, i ymddiried yn dy air di, ac i ymddiried yn ddigwestiwn yn dy arweiniad di hefyd. Gwna ni o Dduw ein tad yn ddisgyblion da a ffyddlon i ti, ac yn rhai byddi di'n falch o'n galw ni'n ddisgyblion i ti. Yr rhai sydd yn gwrando ar hyn sydd gyda ti ddweud wrtho ni,
Y rhai sydd yn meddiannu dy weledigaeth a freuddwyd di. Dyna'r fath o ddisgyblion i ni'n dymuno bod arglwydd, nid yn rhai sydd yn ame pob dim. Ond yn rhai sydd yn teimlo ein bod ni'n cael ein cadarnhau drwy'r amser, drwy ddylanwad y lan ysbryd di arno ni ac ar ein bywydau. Arglwydd helpa ni felly yng yr atgyfodiad i gamu ymlaen yn hyderus, gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Fe gofiwn ni o Dad Nefon am ein byd ni heddi, ac am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. I ni meddwl am y sefyllfa erchyll mas yn Gaza, ac yn gweddio arglwydd am gadoediad ac nid un dros dro, ond cadoediad parhaol. I ni'n gweddio dros y sefyllfa yn yr Wcrain hefyd, ac ym mhob man arall lle mae yna ormes a thrais ar y fela. I ni'n gweddio am heddwch yn ein byd ni, am gwell ddealltwriaeth rhwng bobl a'i gilydd, am barch tuag at grefyddau a diwylliannau'n gilydd. Gweddiwn arglwydd am weld cyfiawnder, am y ddeiant, a thangnefedd yng nghalon bob person. Gweddiwn hefyd arglwydd dros yr ardaloedd hynny yn ein byd ni, sy wedi dioddef yn ddiweddar oherwydd trychinebau naturiol. Ac i ni'n meddwl yn arbennig arglwydd am Taiwan, a'r ddeiargryn fawr wedi hysgwyd i gwlad nhw. Ac arglwydd mae wedi bod yn dywydd stormus yn y parthau hyn hefyd yn dywi yng Nghymru. Ac i ni'n gwyddio am bawb arglwydd sydd wedi cael ei effeithio gan y gwyntoedd cryfion, gan y llifogydd hefyd. Ac i ni'n gwyddio arglwydd y byddwn ni cyn bo hir yn gweld y Gwanwyn, ac yn ymdeimlo ffresni'r Gwanwyn oherwydd y gobaith hwnnw, y gobaith am y Gwanwyn sydd yn ein cael ni trwy caledwch a thywyllwch y gaeaf. Diolch mai Duw'r Gwanwyn wyt ti, ac yn cynnig bywyd newydd i ni. Y diolch i ti'n arbennig am y bywyd newydd ar rhoddais ti ni, yng ngrym atgyfodiad y fab Iesu Grist. Arwain ni arglwydd yn ddiogel drwy'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Doi dair atom ym mhob man, dylanwada arnom drwy ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Gwna ni'n bobl dda i ti. Maddau ni arglwydd bob bai a phechod yn derbyn di, ac fe gyflwyno ni'r weddi hon, ynghyd â phob gweddi arall, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, diled y deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y ne, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.